Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada banyak mainan. Mainannya sangat kotor sekali ya. Sangat kotor berlumpur. Bagaimana kalau kita bersihkan mainan ini? Di sini sudah ada tempatnya. Oke, kita ambil dari ini dulu teman-teman. Kita ambil yang besar. Ini telolet itu ya. Wih, apa ini? Keren. Widih. Itu ya. Ih, ada yang menumpang nih di atasnya. Nah, teman-teman, kita bersihkan. Widih, keren ya teman-teman. Wih, apa ini? Keren sekali teman-teman. Kotor berlumpur. Ih, gokil ya. Widih. Ini. Wih, sepatu sepertinya teman-teman. Widih, balap. Widih, balap. Oke teman-teman, kendaraan dan mainannya sudah kita kumpulkan semua. Lanjut kita cari air bersihnya. Oke teman-teman, air bersihnya sudah kita temukan. Kita lanjutkan bersihkan kendaraan dan mainan kotor tadi ya. Kita ambil yang ini dulu teman-teman. Apa ini ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata ini motor tip. Keren. Yang ini teman-teman, ini wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini motor balap. In Brno in the sprint for the first time in 5 years. What a launch away sprint from pole position by Pecco Bagnaia. Alex Marquez had an absolute shocker, span the rear wheel. Nah, kita ambil yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini mobil Lamborghini. Warna kuning. Mantul. Selanjutnya kita ambil yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan truk molen. Pengaduk semen. Kita bersihkan lagi nih teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini wheel loader. Tuh, aja kita bersihkan yang ini. Wow, lihat teman-teman, ini mobil truk monster. Wadidaw, betul. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan pengangkut rudal. Kendaraan militer. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Ini ya, sekali teman-teman. Apa berubah di daun? Lihat teman-teman, ternyata ini kapal pengangkut peti kemas. Wis, tuh. Ini teman-teman. Sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini pesawat helikopter. Kill.
kita ambil yang ini teman-teman, kita bersihkan. Wih, apa ini? Wow, lihat teman-teman, ternyata ini senjata Kapten Amerika. Wih, betul. Ya, kita bersihkan yang ini. Nah, apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan tank baja. Wih, selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman, besar. Besar sekali teman-teman, kotor sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini mobil bus telolet. Oke, ya kita bersihkan yang ini teman-teman. Apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini palusitor. Wih, betul. Kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan truk tambang. Widih, oke. Apa ini? Sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan ngangkut ekskavator. Ini mantul. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Kendaraan apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini motor Vespa. Wih, kecil sih. Yang ini bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ini kendaraan pemadam kebakaran. Oke, selanjutnya bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan pengangkut roket. Wih, selanjutnya kita bersihkan ini. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan Slender. Kendaraan pengerata jalan. Hihi, mantul. Yang ini teman-teman, ini ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini mobil Lamborghini warna hijau. Wih, tuh. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini pesawat jet tempur. Wih, mantul sekali ya. Oke teman-teman, kendaraan dan benengnya sudah kita bersihkan semua. Kita lanjutkan di video selanjutnya. Bye bye.